Iya, yang jauh tolong mendekat, Pak, ya. Yang renggang tolong merapat. Alun-alun alias kelakon sebagai kaca perbandingan tamsil dalam bahasa Arab. Punya kemeja baju berwarna putih, dipakai malu, dibuang sayang. Apa itu solusinya? King of Soap, raja sekalian sabun. Cukup satu saset saja, dimasukkan ke dalam air. Satu, dua, tiga. Secara ajaib, bersih seperti semula. Buat apa ini anak muda? Rematik kata dokter. Jumbalang. Lah tibo doh paja manggaleh ubek baduo doh. Patang den bali ubeknyo, kanyo antah apo-apo se nan dijuai. Iyolah, ado pai kain tu lah, den tampai ka duo. Kapatang di Solok, Pak, ambo jua 10.000 rupiah. Karano di siko kampuang ambo, ambo jua jo pitih apak saketek-keteknyo, baradin 50.000 rupiah. Ah, apak barapo, Pak? Duo? Tigo? Oh, duo sajo jadi, Pak. Ah, iko, Pak, baliak pitihnyo. Apak di balakang ado ndak nan paham? Ah, ibu nan di balakang, tunjuak tangan, silakan. Ah, ibu ko. Ah, bara, Bu? Wak ciek. Ya, ado, Bu, ado, Bu. Silakan nan di balakang, Bu. Nan baju hijau, hitam. Iko ubek apo nan jua ko? Den bali ubek anggo kapatang, 15 hari mande den mencret-mencret dinyo. Kini lah kuruih mande den doh. Maaf, Pak, ya. Mungkin bukan karena masalah obat, tapi masalah baca aturan pakai. Dak ado baca aturan pakai. Sinan dak tatulih 3 kali 1, 4 kali 1. Biaso ubek dokter baco 3 kali 1, 4 kali 1, gunonyo iko. Iko ubek apo ko? Maaf, Pak. Ha. Mungkin apak salah urang. Iyo, Pak. Kami baru sakali ko manggaleh di siko baru, Pak. Batua. Eh, raso-rasonyo den pernah mangenal ang ko, ah. Patang ko bini den mambali sabun ka ang rasonyo ko. Ayo, mambali sabun ka ang raso nampak den. Sajak mamakai sabun ang tu, tangan bini den dikurok sampai ka dado. Lah 15 hari den ubek di rumah sakik. Dak sambuah-sambuah, dak elok-elok. Lah abih pitih den. Sabar, Pak, sabar. Ah, basabar apo den ko? Sabar, Pak, sabar. Nak den sampun ini. Nak apo, Pak? Apo? Apo? Barangkek dah siko. Barangkek dah siko. Lah kini bapak, ibu-ibu, mintak pitih ka paja ko. Mintak pitih badan nan tadorong ka inyo. Mintak, mintak. Baliak pitih ka paja. Ah, ikut dah. Ampun, Pak. Lari, Pak. Lari, Pak. Aleh, aleh, bako den nan kalian tangani. Den tu dak salah, nan salah nan tangani ubek tu, dak den nan tangani doh. Deh, salah, dah buka palu den nan deh. Kami pun mah heran lagi sini. Alah, bapak, bapak. Deh, sakik deh. Alah, bako den nan kalian tangani ko. Ya Allah.